Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah, aijja 21 tarík Disembor 2024, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Rifuji kemor kúci nizor koum ettefaki. Bangladecor hókumotor zimmadaror mocwara Rohingyar wafisi. Rohingyar fúañti hár thaimor mazé sáat tákibo hoi elan US or. Arkanor Aikkaf cóoror hálaliyote din bodin ocántit foóñser hoiyé Aikkafor decíttaye. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya rifuji kemor alamdar ókkolor bafa sinta loiyóre rifuji kemor situecon agottúare bout cántit asé hoiyóre nizor koumor alamdar ókkole elan goríyore aiccé. Lamba thaim foijjonto rifuji kemor mazé maramari, fitna fosad ókkol óiyore aileyó ehónor thaimor mazé 50 pasentor uore rifuji kemor situecon cántit asé hoiyóre rifuji kemottún elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana nizor koum yuniti ettefak ónor zoriya cántir torof loiyóre rifuji kemot táki faredde buliyóre yó alamdar ókkole bafa sinta gorí aiyédde yíanor fúañti ana 8 bosór agolóti nizor koum e torikale buzíto buliyóre nizor koum cántir torof loiyóre hára Arkanot zaigói faitto hoiyóre yó alamdar ókkole bafa sinta gorí aiyédde yíanor fúañti ana lamba thaim foijjonto rifuji kemor mazé maramari ókkol ói aiccé de íbar mazé becabeci alamdar ókkolor moot ói aiccé de yíanore yó perecanir sáte elan gorí aiccé de yíanoddó ehónor thaimor mazé kemor hálhaliyot alhamdulillah agottúare cúndoijja dahá zar hoiyóre yó kem uánor Rohingyar hórkettu giyé ARC Rohingya midiyar mazé elan goríyore aiccé. Nizor koumor hátiyari dhai beggún yuniti ettefak óiyore zodi cántir torof loi aró ham gorí zadde óile nizor koum aró cántit tákibo hoiyóre yó alamdar ókkolor murubbi ókkole elan gorí aiyédde yó asé. Arkan raijjor hálhaliyot din bodin ocánti de yíanolla buli nizor koumor hátiyari dhai beggún zodi yuniti ódde óile cántir torof loi nizor koumor hók hára fai zaibo de acá becabeci asé hoiyóre yó kem uánor Rohingyar hórkoti mastor uggwar torofottún elan goríyore aiccé. Nizor koumor hátiyari dhai beggún ettefak ónor zoriya kemor hálhaliyot cúndoijja asé de buliyóre yó alamdar ókkole elan gorí aiyédde yíanoddó nizor koumor bútore hátiyar dóre dhai íba zodi cántir torof loi tákedde óile nizor koum zeduggún asé iíno cántit buliyóre yó nizor koum ókkole elan gorí aiyédde yíanor fúañti ana ettefaki hoóde yían ekkán becabeci dhoóñr jinis de yíanolla buli aró cántir torof loi ettefak gorí nizor koumolla ham gorí zaibolla buliyóre yó hátiyari dhai ókkolor zimmadaror hañsé Rohingyar alamdar ókkole elan goríyore aiyér. Aró elan gorí aiyédde ki hoilé yuniti óiyore nizor koume cántir torof loi rifuji kemor mazé asanor sáte nizor koum ókkol solasol gorí faredde yíanolla buli hátiyari dhai ókkolor zimmadar ókkolore cúkuriya adai gorí aiccé de yó asé. Añárar ARC Rohingya midiya fura thimottúno becabeci cúkuriya adai gorí nizor koumor alamdar lóti cúru gorí yuniti goródde guruf beggúnore cúkuriya adai gorídde ki hoilé kem hoóde yíanor cántir torof loi alhamdulillah agottúare asé de yíanolla buli becabeci cúkuriya adai gorír. Yían óiye de rifuji kem riport. Bangladecor toitta hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor hókumotor zimmadar Mastor Tohid Husen Thailenor zobinor uore sófor ói aiccé de íbar mazé ASEANor boiçókor mazé cámil óiye de yíanore elan goríyore aiccé. Thailenor Bangkok cóoror mazé cámil óiye de éçe bútore Bangladec, Thailen, Caina, Indiya, Borma, Lao sóuwan dece mocwara gorí aiccé de íbar mazé decor cántir babote dó Bormar bútore fosad ókkol solodde iínor babote mocwara gorí aiccé de yíanor fúañti ana Bormar toitta president Min Aung Hlaingor hókumotor zimmadar U Thein Sein ó boiçók íbar mazé cámil accíl de yó asé. Bangladecor hókumotor zimmadar Tohid Husen loiyóre Bormar hókumotor zimmadar U Thein Sein loiyóre boiçókot mocwara gorí aiccé de íbar mazé Rohingyar wafisir mamlar babote yó duniyair dece bafa sinta gorí aiccé de yíanoddó ehónor thaimot Arkanor hálhaliyot becabeci ocánti de yíanolla buli wafisir mamlar hámaka duré giyé de hoiyóre Bormar hókumotor zimmadar U Thein Seingor icára mozin zana giyé de yó asé. Bangladecor hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé 2024or bútore yó 60,000or uore Rohingya ókkol Bangladecór uore noiya sára loiyé bóliyoré yó Bangladecór hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddúa Arkanor hálaliyót ocánti dé yíanolla bóli din bodin Bangladecór mazé becá beci Rohingya ókkol rifuji boni zargói dé yíanoré yó Bangladecór hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddúa. Ar Bormáre cántir torolói zoldittú zoldi goríyoré Rohingyar wafisir mamalar ham cúru gorónar becá beci zoruri óiyoré yó elan gorí aiccé dé yían uddúa Bormáre ASEANor córot sóuan diyé dé iínoré cántir torolói mani zaibolla bóliyoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Modou Daily News report. 2016-2017 mazé Arkanor decítta Rohingya musolman ókkolóre military torfóttun jenosaid gorónor zoriya 10 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára loiyé dé ítarar fúañti hál thaimor mazé US or torfóttun táki zaibou hoiyóre US or hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goríyoré aiccé. Bormár hálaliyót din bodin ocánti dé yíanolla bóli din bodin Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore sára lodde yíanoré yó perecanir sáte US or hókumotor zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Rohingyar báfa sinta hár thaimor mazé US or torfóttun gorí zadde yían uddúa hár thaimor mazé modot gorí zaibou bóliyoré yó US or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana Arkan raijjot hátiyar dóijje dé dhái Mog bagir torfóttun Rohingyar uore ocánti ókkol gorí zadde yíanolla bóli Rohingya ókkol becá beci besára boni zargói dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanor fúañti ana 12 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecór zobinor uore asé dé ítara uddúa bácon córot asé dé Rohingyalla bóliyoré hár thaimor mazé US or torfóttun modot gorí zaibou dé yían uddúa Rohingyar wafisir mamalar babute yó US or torfóttun báfa sinta gorí zar bóliyoré yó Joe Bidenor hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé US report. Arkanor cóor ókkolor hálhaliyót din bodin ocántir lassat foóñiccé dé yían uddúa baki accíl dé Arkanor Aikkaf cóoror hálhaliyót ó ehónor thaimor mazé ocántit foóñsor gái dé dahá zar hoiyóre decítta ókkolor torfóttun elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Arkan raijjot Mog bagi ókkol ehónor thaimot becá beci lossor dahá zar hoiyóre Mogor zimmadar uggwár torfóttun ó elan gorí aiyér dé yían uddúa military ókkol loiyóre Mog bagi ókkol loiyóre Arkanor Aikkaf cóorot ó larái óibo dé yíanoré bec bák dahá zar hoiyóre báfa sinta gorí ókkole elan gorí aiyér dé yíanor fúañti ana Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole din bodin cóor ókkol kobza gorí aiyér dé éçe becá beci hátiyari dhái ókkol cámil asé dé yíanoré yó Arkanor báfa sinta ókkole elan gorí aiyér dé yó asé. Arkanor Aikkaf cóorot larái ódde óile becá beci decítta ókkolor moot lustan ói zaibou dé yíanoré decítta ókkole becá beci báfa sinta ókkol ó goríyoré aiyér dé yó asé. Ar dhákor torfóttun Arkanor Gua cóorot asé dé Kamara 563 lombor thaiyamoré Mog bagir torfóttun Disemboror 20 taríkor hálotor mazé kobza gorí loi faijjé hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiyér dé yían uddúa Gua cóoror hálhaliyót uddúa Tendue cóoror hálhaliyót ó din bodin ocántit foóñsor gái dé yíanoré yó RFA midiyar mazé elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Nirinzara RFA report. RC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.